Антоновна Карамчакова 1926 чылда Сус пилтірі аалда тӧреен. Пӱӱл 90 чазын толдыр салған ууҷа пос чуртазынаңар піди чоохтапча. Мин мының пір дее чирде парбаам. Тӧреем тағ мында чуртапчам. И мындох кізее парғам да, кізее парғам. Пу аалдаң нимес, ол мында чуртабаан кізі. Мының ырах нимес, 3 километр аал полған. Ол апчағым анартын полған. Піс 46 чылда Кахча тохтаан, и піс хонғабыс 46 чылда. Апчағым пір пам 16 чылға парча. Вот иди чуртап парчам анда. И палалар полған пістің 10 пала. 10-даң артых полған, а ӱрегілеп парған пасхалары. А хазых 10-ны азыраам. А хызым 60 час ас парғанда, Уйбат школазында директор полып тоғынчатхан. Ӱреп парған. Ӱреп ам 3 пе, 4 пе чылға пари. А иди чуртап парчабыс. Клара Антоновна саблығ кӱресчі Карамчаков хыстарның іҷезі полча. 1990 чылларда олаңай кӱреснең айғазып, телекейге сабланғаннар Лидия паза Татьяна Карамчаковалар. Оларның тренері Андрей Алексеевич полған. Прайзы олар пір сӧбіредеңнер. Оларнаң пасха даа харындастар спортнаң нығласханнар. Чуртаста иптіг сӧбірелер тӧстеп, тоғыстарында махтаға сыхханнар. 10 паланы ӧскірген Клара Антоновнаның кӧксінде матыр іҷе полчатханын киречілепчеткен Хызыл Чылтыс паза Илбек Адалығ чаа тузында тоғынған ӱчӱн медальлар пылаңнасча. 9 майға пирілче пу. А, тыл істенҷізі полчазар, я? А? Чох, пу име чаа тузындағы. Аха. А мынзын хаҷан пиргеннер? Пу. А мыны Брежнев пирген мыны. Алтын ма ол? А кем пілер аны? Хазнаның мындағ пӧзік танығлары полған на кізее пирілбинче. Ханнығ чаа пасталыбысханда, 15 частығ сарбах тузында ол улуғларнаң тиңнең тиңе тоғынған. А чаа пасталған кӱнні оңнабинчам, ноо кӱн полған ол. Хайдағ, чылында ам салғам. А тоозыл парғанын мағат пілчем. Анда даа мин почта тартып тоғынчатхам. Бондаревтің сығара чӧрҷең полғам. Прай ӱс колхозха таратчаң полғам почтаны. Чалаң чӧрҷем. Чайға даа чалаң чӧрҷең полғам. Хысха даа соорлығ. А ханҷа чыл тоғынғам, пір име дее учурабаан, хырғас аразынҷа хайдағ чолларда чӧр турғам. Пӱӱр дее пір дее учурабаан, хысха даа кӱннің сай чӧрҷең полғам, почта тартып. А мындағы чаада халып парған кізілер мині кӱннің сай хадарҷаң, хайдағ тылаас ағыл пирер, ноо ниме ағыл пирер. Пособиелерін сахтаҷаң, палаларының пособиелерін. Чаада халған кізілерге ахча пирілҷең полған. Пірезі письмо сахтаҷаң. А почта тартар алдында разный тоғыстар тоғынарға киліскен. Хайди чоохтирға, разный тоғыстар. А хысха даа піс ох кічіҷек кізілерді тоғысха тың сӱрбеҷең. Чоны кізілер тоғын. Чайғы даа прай от тимі тоғынарға. Прай чайғызын прай ниме тоғыс полҷаң. А только аның Ӧскенде пу тамах име запчасты. Мында имелер полбаҷаң, анда хайдағ-да молотилка, аттар айландыра піди тасчаң. И барабанға тамахты сухчаң. Анда даа хараа тооза тоғынарға килісчең тамах тузында. И уйғы чох полҷаң, помнарда онағы тасчаң полғаннар, аттығ тартып. Анаң ол барабандары сух. И вот ам полған полза, сірерге аны кӧрерге. Андағ тоғысты. Чоохтирға ӱр мында, хайди тоғынғаны. Тамахты онағы, име, мын аттарым ох сапчаң. Ікі ат кӧдіпчең. И мындағ имелер айланҷаң, мындағ косилка, отты хайди сапча, ам косилканың. Ол косилка ох симе, анымаң піди прай сапчаң. Аның соонҷа палғаҷаңнар помға. Иди помнар палғирға килісчең. О, тоғыс кирегі хатығ полған. Піди матыр тоғынып, тылдағы чон чиңісті чағыннадарға полысхан. Тоғысха кӱс хысты пір чиит оол кӧр таап алған, улуғлар кибірінең тут парыбысхан паза сас ӱрібіскеннер. А мин почта тартхам. А ол бухгалтер полған колхозта. А вот кӱннің сай конторадаң почта ағылҷаң кізі. Анда ол меге хынмасхан ох. Анаң 46 чылда 7 ноябрьға ӱлӱкӱн полча. А ӱлӱкӱнге тимненчезің. А мының алнында позы ушалҷаң арағ идігі. Аны иҷем меге тимнеп пирген, мин аны хайди чоохтаан, иди исчеткен полғам. Аны пір туғаны харах кізі килтір. А иҷеме тоғаспаандыр, иҷемнің абыма. А сразу мині хайдазын, хайнаң піліп алып, мин же пасха чирде сыбапчатхам. Но пір оградада турады пасха. А кіс килгенде тіпче, хайа, тіпче, арағың, ачығ арағ ісчемең, тіпче мині. Ана, тем, мин хайнаң пілем, тем, амсап кӧр, тем, те, кирек полча. Анаң ол амсап пирген, чарадығ арағы полтыр, тіпче. Ну, иди тіп алып парыбысхан. Анаң соонаң пасха кізі кіс килген, анаң. Пасха кізі кіс килгенде, мині холдаң хапханда, сығарғанда, а тасхары чох кізі пар полтыр, холтыхтаң хапханда, сӱртіп чӧріскеннер. Анаң анда апарғанда, анда кізілер турады толдыра. И давай сазымны сайирға, минің сазым узун полған, чоон полған сазым. Ай, анаң мин туғылыпчам, а кізілер тіпче, хайди туғылып алазың. А пір ипчі минің алдымда піди одырып алыпча, вот, тіпче. Орта, орта, тіпче, хытары, тіпче, мині. Орта, хайтпа, тіпче, мағат кізілер, тіпче, чурта, чурта, тіп парча, мині чӧптепче. Мин тіпчем, иди хайди, тіпчем. Мині, тіпчем, иҷем, абам анда пірдеен пілбинче. А сірер мында ноо ниме исчезер, тіпчем. Мин, тіпчем, сайланыбызам мынаң, тіпчем. А попса, тіпчем. Иди теем де. Попса тутчалар мині. Хайдаң сайланып алазың? И ӱрібіскеннер, всё. Аңмарзар кире садыбысханнар ол Алексей маңғады. Алексей Николаевич амыр кізі полған. Удур-тӧдір хырыспин пілізіп чуртааннар. Пастағы чылларда Ктара Антоновна ідӧк почтада тоғын турған. Палаларны іҷе-пабазы кӧр пирҷеңнер. Абам Тоос пилтіріндегі кізі. Мында тӧреен, аның фамилиязы Тохтобин Антон Иванович полған. А аның харындазы полған. Олар хайди чоохтап пирерге, кулак итіп ыстырғаннар. Мының алнында. Пайларны, мағаа чуртабысхан кізілерні ыстырҷаң полған. Ол чуртаан иди хыралар салып, пу чирлер прай аның чирі полған. Абамның харындазының. А ат тутчаңнар, маллар тутчаңнар, аннаңар оларны пай итіп ыстырыбысханнар. А минің абам, ол абамның харындазының рабочийларынаң хада тоғынған. Абамны ыстырбаан, крестьяннар абамны ал халған. Абамның пір дее нимезі чох полтыр. А харындазы, абамның іҷем чуртаанда, сарығ арағы чох ат пиртірлер абама. Паза пір дее пирбеендір абамның харындазы. А іҷем Тастып чирінең килген кізі. А іҷемнің абазы тоже пай полтыр анда. А аны ыстырарға маңнанмаан ох. Ол времяда ол ӱреп партыр. А іҷем харында халтыр. Ктара Антоновнаның пабазы тимірнең, ағаснаң узанҷаң. Іҷезі андағох ус кізі полған. Тоннар тікчең, хоос хоостаҷаң, киис ӧдіктер тікчең. Палаларны ідӧк ӱгретчеңнер. Іди тӧлдең тӧлге парып одырҷаң. А мин палаларны хатығ тутхам. Ам спасибо пирчелер палалар. Амғы палаларны кӧріп, палаларын кӧріп, киліп хуҷахсынчалар мині, иҷең тіпчелер. Сеге тіпчелер, чон-чон спасибо, иҷең тіпчелер. Пісті син иди ӱгреткен ӱчӱн, чоохтапчалар меге. А мин оларны мағат хамҷы, хамҷы меге хатығ полған. Хамҷы полбаза, сымых полбаза, салғанах. Пала, пір дее пала меге харыспаан. Пу время читіре пір дее харыспады палаларның. А тоғындырғам мин оларны. Оларны пір дее сым одыртпаҷам. От сапчаңнар, одырбаҷаңнар. Ам внуктар, внучкалар пеер дее килбинчелер. Сынап, тоғынарға хынминчалар ам. А хайди ӧсчең кізілер ол? Аның постарының палазын хайди ӱгредіп алар олар? Надо посха паланы ӱгредерге. Аның палазының палазы ӱгренер. Ох, хомай закон, что ли, али кізілер постары итче бе? Пір дее пілбинчем мин, ноға андағ. Паланың ам пір дее тыытхызы чоғыл паланың. Ол пір дее ниме итпинче, хаппинча, тоғынминча, хыймыхтабинча. А хайдағ аның кӱс полар? Ну, ниме идіп алар ол? Пас паритны маңдырып парар ол. А мин иди итпеем. Паланы тоғысха кічігдең кӧніктірерге кирек, тіпче ууҷа кізі. Надо иди ӱгредерге паланы. Кічіҷектең ала, пістің Серёжаны танапчазың син? Андриан тіпчебіс піс аны. А ол 3 частығ полған. Мин аны чол пірееде нехтір сых парыбысты, тігі хая-хая парыбыстың. Ырах парыбыстылар, чӱкесіп алдым. А пырыс полған пістің, хара пырыс. Ол постоянно хада ла чӧрҷең малларға. А анаң пір хати чӱктеп парчатхам мин аны, ол пырыс хадох. А ол мині тіпче: «Иҷең, — тіпче, — син майыхчамың?» — тіпче. «Майыхпинчам», — тидім. «Давай, — тіпчем, — чӱгӱр. Че тӱзіріс мині», — тіпче. «А мин халзам даа, — тіпче, — сеге читіп алам, — тіпче, — чӱгӱрем», — тей. Ну, а анаң ол соонаң пола-пола иди чӧргебіс, иккелең чуртаабыс. А абазы чабан полып парыбысчаң неделяға. Анаң неделяға килген. Мында иккелең одаң кизіп алчабыс анаң. Пиланы піди тута салза, таштығ піди. Ол узупчаза, мин чағыстаң кизіп алчам. А чаблах нимес алчаза, кӧнекті хап полбинча сӱртіп чӧрҷең чаблах саларға. Алексей Николаевич чабан тоғызында махтатчаң, аның грамоталары чемоданға толдыра. Іди паба-іҷе палаларға постары кӧзідім полғаннар. Совет тузында хазна полызиинаң прай палаларны ӱгредіп алғам, тіпче Ктара Антоновна. Прайзы даа пӧзік ӱгредіг алып алғаннар. Пос тоғыстарында ідӧк турыстығ істенчелер. Пірезі сағам тынағға сых парғаннар. Піс улуғ хызымнаң хада, ол ӱгренген, ол улуғ хызым учительге турады, позы. А мин чаратхам аны. Позы иди нимесче, пос ӱгрензін. Ну, ол аны тоосхан, институт тоозып алған. Я, анаң тоғынча. А оолғым минің улуғ. Ол кізі имнеҷең докторға позы ӱгренген. Красноярскіде ӱгренген. А анда ӱгреніп алып, ханҷа, 4 чыл ӱгренген. 4 чыл ӱгреніп алып, анаң соонаң палам сайбалыбысты. Хайди полча, ноға тооза читіре ӱгренминче. Анаң соонаң письмо пасча мағаа, иҷең, тіпче, мин военный школа парарға сағыныстым, тіпче. Анаң соонда пістің Катя, пу Катя. А Катя тооза киліспеен, аның ӱгренҷізі киліспеен парған. Анаң соонда Зина, Зина тоозыбысхан, ол Хызылчарда ӱгренген. Име, вагонмашта мастер, ну, полып тоғынча. Анаң Андрюша. Андрюшаны школа тоосхан соонда, мағаа чалғысхас, школа тоосханда. Хайда парарға? Ол парахча пу име. Пох, име, кӱрес кирегінің. А піс аны андар ниме хыспинчабыс, чарабас андар. Мойма чарирзың тіпчебіс, анда ӱгрен поларзың, пірдеезі кирек чох поларзың син. Аны Галямаң хада, улуғ хызымнаң хада піс аны Абаханда чӧптеп, чӧптеп. Име, Хызылчарда чарабысхабыс. Иди 6 чыл докторға ӱгреніп алып, тастабыс. Пеер чыл пірее халған. И ам уже кир парды. А олох ла местезінде тоғынмасча. Алёша, аның соондағы, тоже 10 класс тоос. А ол Абаханда ӱгренген. Пу сельхозтехникум, ну, име. И Толя пістің мында сельсоветте 10 чыл тоғынған. А Ол, ниме, агроном тоосхан. Хызылчарда ӱгренген. А Лида, Лида мындағ ниме. Лида юристке ӱгреніп алып, аны тастап ысхан. А Таняны учительге ысхабыс. Палалары спортта пӧзік чидіглерге читкенінде Ктара Антоновна сылтағны олох тоғыста кӧрче. Паланы хайди тоғынарға ӱгрет саларзың? Паза аны тузында кӧстеп одырарға кирек пе, хайдағ? Серёжаны школа тоозыбысханда, мин аны пілбинчем, таң ол пірее пасха ниме парахтаан, алай маңнанмаан ма? Хайди-да хап халғам мин аны. Серёжа, теем, син ам хайдар паразың ӱгренерге? Наверное, пілбинчем теен полған. Анаң мин ағаа теем, давай, теем, син тіс докторына пар. Пірдее отказ полбаан ол. Анаң піс аны чара салғабыс иди, анаң улуғ оолғыма меге письмо пасча. Ам, тіпче, Серёжаны хайдар кирерге сағынчазың, тіпче, мині. О, Саша, тіпчем, тіс докторына чара салдыбыс, теем. Анаң ол меге тіпче. О, киҷең, тіпче, хайдағ хыйға полғазың син, хайдағ дефицитный тоғыс таап алғазың, тіпче. Анаң иди ӱгреніп парысхан. Пу атыс кирегінең чуртапча. Ну, тоғыс аразында чоохтазып алча полар. Отпуск албинча, ол отпусказын иди чӧр килчеткен ол. А піс піди аңнап чӧрбеен чӧрерін, но піди ӱстектер атчаң, и палыхтаҷаң полған, палыхтирға хайда даа хынҷаң. А абазының абазы аңҷыл полтыр. Абазының абазы. А ис тӧреп партыр ол. Абазының абазы 39 частағ тӧреп партыр. А улуғ кізілер чоохтастар мының алнында, име, пу кииктер аңнап чӧргенде, ол абазының абазы аңнап чӧргенде, кииктер атчаң полтыр абазының абазы. Пу аңнар. Аны пір ӱр пар, пір ӱр киик пар иткенде, аны прай аттыр. Пір чартыспин. Таң тоғыстаң ханҷа полған анда. Аның соонда ӱр чуртабаандыр. Аны кізілер чоохтаптыр. Чарабас полған, піреен артызығ полған. Тоозы атыбысханнар. Алексей Николаевичтің пабазы аңҷыл полған, іҷезі тізең чир-тамаан чахсы ӧскірҷең тіп сағысха кирче Ктара Антоновна. Позы ол ідӧк чир-тамаан ам даа ӧскірче. Нименең айғасчазар, ниме итчезер сағамғы туста? Вот. Мин ме, позым ма? А мин позым ноо нименең айғазам мин. Телевизор кӧріп одырчам, одырчам, ӧсіпчем. А пірееде сӱӱнек полза, ам сағамғы туста чайғыда кіреелер аразынҷа пас чӧр килчем. Хайди ӧсче минің нимелерім. Ам даа гряда одыртыпчазар ба? О, одыртыпчабыс. Огород прай салчабыс піс. Оттар ӧс парза, оттар чуларға килісче. Пірее пыс парған нимелер пар полза, алып алчабыс, чарапча, помидор ниме полза. А кӱчізер тигбинчем, ол хатығ. Тайнып полбас аны. А сірернің мында аарлар тутчазар, я? А чииттең сығара тутчаңзар ба, алай кем пастап тут сыххан аарлар че? Аарды минің абамның іҷем тутхан. Анаң піс тутчабыс ам. Чииттің ары тіпчебіс. Арды. Ам арлар тут полбинчабыс, ам, тағам кӧмес ле. Палаларға, пу хызым мында аның заниматься полча. А мин ары кірбинчем андар. Олғаннарға чахсы тоғындылар, олғаннарға читіре ал полчалар. А так піди, анда хайдағ ла кӧгді. Мының алнында 10 адыра тутчаң полғабыс. Ам пис-алты чіли. Ну, ал арны тілем кізі тутпинча зе. Аның пос частары пар полар, хайди. Пір хати телевизорда искем, ниме, арлар тутчатса, оларзар, вот, кірерге итчетсе, мындағ амыр чӱректең кірерге кирек. Вот ол саринаң чоохтағлап пиріңер, хайдағ анда частар пар. А, парох полар, наверное, пірее. Так просто нимес. А мының алнында чоохтасаң полғаннар, тахпа тартчатхан кізі. Арағ ідіп алған кізі. Не, сахчы арлар. Ам андағ нимес ам. Тахпа даа тартчатхан кізі пас чӧрче, арағ даа ідіп алған кізі пас чӧрче. Арлар иди чабаланминчалар ам. А мының алнында полған ол. Сахчың, піди одеколонда тӱсчең сал, пас чӧрзең, киліп сахчың. Ам андағ нимес. Ам прай ниме алысча, что ли? Піди кӱс кӧрзең, прай ниме оңар тискерлі полчатхан хайди. Кӱнні дее, кӱннер дее албазың. Сағам на мағат изіг полча. Сағам ох наңмыр чаап сыхча. Вот прай ниме алысча. Чир дее алысча. Кізілер дее алысча прай. Пу турада Ктара Антоновна Алексей Николаевичнең хада 10 пала ӧскіріп, чон аразына кир салғаннар. Палалар ӧзіп алғанда, хыринда ікі хадылығ тура пӱдіріп алғаннар. Сағам пала-пархалары, кӧргенектері чыыл парза, прайзына орын читкіҷе. Ктара Антоновна прайзын чылығ удурлапча, прайзына ӧрінче, пісті дее ол чылығ удурлаан. Піс Ктара Антоновнаның иргі сомнарны кӧріп, аның чуртазын сомнар пастыра сағысха киріп, піди чоохтазып алдыбыс.